Oke, balik lagi ke Albana Project featuring PF Foundation. Kita sekarang lagi garapan motor. Tepatnya sih insya Allah ke depan jangka panjangnya kita bakal pengen rencananya untuk buka reparasi motor dan variasi motor. Nah, wah ini lagi masang apa, Wak? Biasa Eh, ini klakson. ngurut klakson, Oh, lampu kan tadi kan semeraut. oh, merek apa ini klakson ini? Tahu tuh. High tech. Sebenarnya ini motor gua cuman lagi dibantu sama Wak gitu. Alhamdulillah jadi rapi. Nah, buat temen, oke ini lagi pemasangan klakson sama Wade. Nanti buat teman-teman yang mau masang kayak klakson, lampu tembak dan lain sebagainya bisa komen aja di bawah. Lihat ini lagi masang klakson.